Ko te kai kanikani i ka whiro Māori o naia nei, ko Taiaroa Royal, tērā kātahi kaoti te whakaaturanga tuatahi ona ki Amerika. Ko Hōkioi me te Vwōhali, te ingoa, he mahira tahi ki Exile Dance Tribe i Cincinnati. I tū te whakaaturanga tuatahi i te tau e 2022 ki te whanganui atara. Engari, i whakatārewa hia nā te mate korona te take. Nā kua hoki ora mai ki te atamira i tā wāhi. I kōrero tō mātou karere a Jess Tyson ki aia, a kai Amerika te kai kanikani nei i tēnei wā. Mai i Aotearoa ki Amerika. Koinei te whakaaturanga kanikani tuatahi a Hōkioi me te Vwōhali ki runga i te atamira o te ao. It's been an incredible response. I was a little bit apprehensive as to how this audience would receive the show, but they just absolutely loved it. They really felt the wairua of the work. He paki waitara tēnei e pāna ki te whakapapa o te manu Māori nei a te Hōkioi me tana teina te manu Vwōhali. E kia nei he momo tipua ngā manu e rua nei no te ao Māori me te ao Cherokee. We even recorded the environmental sounds in Cherokee. We went to Cherokee in 2019 and we recorded a lot of the sounds. I te tau 2020, whakaaturi ai te tū whakamutunga. He oi, kua whana ke haere, kua pai ke ake te whakaaturanga nei. All the dancers that were in the original work are now 3 years old. And so everyone has grown as people, and also their wairua has grown since then. So the development of everyone's of the work in a wairua sense has grown as well. Te kau mā whātau te pakeke o te kai kanikani pakupaku, a whā te kau mā ruatau te pakeke o te mā tāmua. Hei whaka uwake i te tikanga a te tuakana me te teina. I think that's special. You know, we may be from different cultures and different sides of the world, but we speak the same language. Definitely, I feel like I've grown up with this project, and with each evolution I just keep growing and changing and learning, and it's really a spiritual work for me as much as it is creative, and I'm so happy to be a part of it. Ko te tūmanako nui a Royal, kia whakatūria te kanikani nei ki te iwi Cherokee i North Carolina, I mua I te hokinga mai ki Aotearoa. Jess Tyson, Te Ao Marama.